Protectores de las tormentas. En las Islas Feroe, los puffins son considerados guardianes del mar y protectores contra las tormentas. Según la leyenda, cuando los frailecillos vuelan bajo, es una señal de que se avecina una tormenta. Los pescadores creen que los puffins pueden prever el clima y les confían su seguridad en el mar. Incluso algunos llevan consigo plumas de puffin como amuleto para protegerse durante sus viajes. Este mito ha ayudado a estas aves a ganarse un lugar especial en las comunidades pesqueras, donde son respetadas como un símbolo de guía y seguridad.